Vajtswv muaj tiag ces kho tau koj zoo lawm os kwv tij. Vajtswv yeej muaj tiag na. Qhov uas peb los ntseeg Yexus no ces twb yog vim thaum uas kuv yau na yom, thaum kuv yau no ces thaum ko peb tseem tsis tau los ntseeg os, ces kuv twb muab mob tau li ib kiab nkaus na. Kuv mob tau ib kiab nkaus ces kuv hais tias nrhiav dej nrhiav tshuaj tej los nws tsis zoo li na yom, ces cov ntseeg thiaj li tuaj txog ntawm peb tsev ces peb thiaj thov niam thiab txiv lawv thiaj li thov kom lawv thov Vajtswv pab rau kuv, ces thaum lawv thov Vajtswv tag nrho xwb ces kuv cia li sawv taug los nyob ces cia li noj tau mov lawm na yom. Thaum uas lawv tsis tau thov Vajtswv rau kuv ces kuv yeej pw nthi tau ib kiab li ko ces yeej noj tsis tau mov, yeej sawv tsis tau li os. Tiam sis mas ua Vajtswv tsaug kawg nkaus, ua Vajtswv yeej cawm thiab pab kuv thaum ne ko los ces kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li los ntseeg na yom. Ces niam thiab txiv lawv thov kom lawv thov Vajtswv pab rau kuv tag ces kuv zoo.